syukur nakaslem jong unongsan hima. Hadian makalami kajing keno bat kajing ujor de kinong yalam ka New Trap Youth Council so yong zone. Haringkat kajing adon lang kinong yalam ka HYC nok Cleo Circle. Hakala sngi ublay jong ka Henry Utrik ukala lingkot arhajar arpusan. Siapo ka office jong ka DC ka East Khasi Hills District. Bagiladon armut kibriyo, ia kiblatip kerteng kuba Prudence Singh Thaba, beruba Rojan Khalat, bagiladon ketiha ka kam tok kam syukur. Haka bayade bakajing siya ka bailot kesan lani ka compensation, ya ka jaka nakabentaban siya ya ka Arlene jaga Shillong Western Bypass. Haka jing ya keren ajing pensya sikilat patay kubor menta ka singi ka pratri ukalaling kot arhajar arpusan Shillong Press Club, uba Rojan Khalat ula penrem jor ya kani ka jing keno jaga sang HYC persya ya da ka babenrap baka ni ka jing keno kalong ka babakla bat ka ba amdan nong rim satya. Long baka ni ka jing keno jaga HYC ba mau bat Prudence Singh Thaba bagi dei ki mafia kalong penban kumba ki dei rio king atiar ni kita kinong penyap ni kinong dawa pisah shu ba khalaj ulaong ba kum unong sya keno ulong uba kloy ban nyat da kanu kanu lenti ka badai ban nyat la kalong da ka jingya kren ni wat da ka an ru kumju. Jadi kong wan ne man pensai leng bagi media ya ki ba lami ha ki sing ba dan ka kubur bahasa kentor na kelenjongan pangan itu lede sedut lu ngadi ba rojen kelat masuk masak ha jaba de ngkong kat kum ki jinglap kejongan de nomai ba ha membuat miru hikmat jong ki media namar pangasung pang kalau bermusim abang perhat ya kajing keren dan kajing tenok jom kita ba kisiam bagi ilong kita kibri kumbagi kenok jadi ai kebangan dengan sapensai halo jom biru mat dia mentan ngamdon bergerak dengan jubah iki bang gi kenok bang kenang ba media la kino kibri ko pet dan kino kibri ba semba kata kajing kenok sonong ne ka penong ngalak ngan sapensai bi mat jom bi mentan dan kau ngajak thok along with ba naga HYC na po nikong di u ngajak thok along presiden jong HYC circuit nong na po soyo kaban kong kali kata kabula penpa ba kren dingi ba ula peni ula penmi ke kami bang ide ki mafia kapan pun kali ki mafia ula penmi ni ide ki mafia dan ide kita ki non demand dan ide kita ki kat magi kenok ha to kesni den kuat ba usai kita ba kaji keno ini di masih ide di mafia kaji sem ban kaji semua ya kai bagi keno ngasih ban perdenjur kaji kepoa ba ngimdai kita bagi keno ngkong ba kalau ba bagi keno mafia ya lore no lade bersung tu lupa ba ni lasno bangi ide kita keno ga ting atiar ne kita keno punya priu ne kita keno hak punya priu no ne kita keno dawa pisah no kata kadi ke jimut ke banga ko apa percaya jika no jadi mafia no lai bun riwa jam so nak akang jepui kong kiri kong di cai kharthang mau rangot ka wei pisai ka aprek ne basau ar so kini di mulai April ni te try pipitip ikata manu kita yang ko am sai kertang ini beneficiaries te ka ing wa phi don mon ong jumar ka chungno ka dei ni trai chaka ka shuya lamba panjera punsha ka HYC di komisioner itu kali ka kam piskuno direct ka dei ka HYC ne phi shimba ka dei jingle HYC trai chaka ase phi to kam ini gudo ha kata nalor ka jingkeno panang si bisa na kita ki almut ki beriman la ban je keteng ba ka HYC ketet mo ngaros hadit bikla penpau ngaros ka ba kata hello nanti kena jom kata rokok ling bahkan yang kam ngatakan melakam tu bentai maka tu kacing long brio di bilatip kacing long brio kalau kam pangan erat lenengan ngaya minore no kampuat bahkan sukong bahkan dengan sushi mereka tak bisa jengkat tu gitu pas kau itu sungguh bah kacing kena kalau bah nganga sei bisa nak akau joki katu kacing kena kalau pangan sei bisa nak akau joki but suara kinkernya kato gajing kenal kan kala dai bersentuh suara hak kalau kadur galak bansai lala maki kamdon ke ba ngadon kam banga hak kam persimet jonga kam kenal bagi ban bentuk beri ni kita ini ketika kam simet dekat maki tak kita jaka kiwan la nekile kata gajing komplain hadu stage office DC tengah nonton jisngi ini kalau udah di la tapi kenal ya dan lembagaan ngam ngadon bala kloy
bat ka ai ka bangan sale ru ngan ha kata kapor kin satip ke bat kin satip ke nomor tu ka kam simet jonga om ba de kam ba ki kam ba ma trai de Kam đây cũng có number. Patu di kam shimet tumpi. Kam đây kam day kam chaka. kam de kam cakap ta kam tip kam cakap ta Pila kedok epi. Udah presiden juga HYC Sakir Soyong bawang bang ni simnya tak kapelang cek bagi kita ki beliau. Dia kalau kata jika nak jom kiru ba ngasem ba nyimdon kum kata dia haba kumno kum kata kapelang cek kala ngila ban sim nak kita ki beliau. Jadi nyimdon kum kata dia kata ngin sani ai ka ba lada ka anju kan sa batai dan ka anju kan sa ingin sani kata ngamla ban keno ba pengentriang ba ki keno ini mengisim kapelang cek lagi. Bat kalau sawai ke pon ru bagi kena ru ba ide kinong tu pisah ana ide kinong tu kinong bit beriu ana kinong tu nong tim halian jong kata ka jikelo jong kiru ngasu bat perenjur ba kimdei ban ken thalai kentin nong tu nong tim lane kini kentin kinong penyiap beriu lane kentin kiba kumne kumtai kumakikan magi de nata kata wa ban pensai cepi di media nang ba baro kit smutu ba nganong den beriu kum ba ki kila kren yang atau besni Basa kawai ke pon nang kuat ban bu nang di pon namar kam kuat ban tenok than ya ki namar ki la sing tu la jong kam ram kuno bagi keren. De kawai ke pon bagi kenok bangi penmi kerteng themai penmi kerteng ya ki beliau ki badai yo ya tu ka jaka bain san kindo ong no baka wes long ta slong wes bypass. Bangi penmi kerteng ki penhuri hura kata ka penmi kerteng lane ha office yang tai. Bagi kena like pujat di kita ini kita ngimdon bentai ai. Mangi ide di beriu ki bangi yerap ya kipat ba. Om bangi beriu ide ki ba ngisu ide yang berkam sedong ide yang berkam thau ne. Ya kata-kata ka badai apa kena kata jing penik kerteng. Nah kali jong ngiru ngim pliang hiru lanon. Bat kawai ru kata li kala latip lupa hamit kala jing ide ka jaka ka ba kilong trai kita ki beriu. Mde balong trai no ban long trai ne ban kam trai ke jaka jong Entah kata apa pensai sekiru bangin imton benta kop hakum kita kikam seniu kebengin penleng ru leng ram dan ingin pen long kelumar jano reno kata kikam de kampun ke kata kadi kejing kenok bagi om ru bangi le trai sendan dengan kendal joki kata ru kalau long kapa pensiun pen kia bai kada no tujonga bat kam tam yang bapak pren la pen pau sendan kerteng bangi de kita kinong tu kinong tim kinong ute lai kujat kila pensiun antun ngatrai ki ya ki media baru apa kila penmi itu bat ki beriur kila pet bahaya itu marbangan aku akan pensai margam sudai kila jong kan susah kata mak keren kayak ke kim dei ban keren bat ngasung turu bangi kendor bentai ha kita ki keren jingkelo jongki neta nata kata kane ka chicken thok kata kana muan pun chicken thok kata kane bo presiden joka Soyong HYC uta presiden si Soyong bak kenok yang lane kenok yang bapak friend mangilong ha kata kanong rim mangilek ke ikam seni de kata kade gaji pensai na kale gaji kentok joku yang de sakwe ke pon pat ka bang kwa ban pensai pat desa sayu presiden jongka Soyong Sakir Noktlio kata kade gaji pensai le joku ban uru ulah kenok ba kenok yang ni bang ide ki beliau ki bahakmat tam But mereka kibri mahkamah tam berulah kenor begini kibri badan jinge day but kibor bhalo. Te halor jikro junggu pakai dan jinge but kibri bhalo ngim dan jing tip ai gum kata. Te halor nala tak kanong lim bang isngeu bang ngim day ban penkit pop dan penkit pop ya no bangang dari kenduk lane dan jinge day but kata ka jinge day ki bhalo. Te hajing sale kala ngalamu padong ba hamtam kat presiden joka HYC Sakir Noktlio Ola dei presiden tu bama u kan udon jinge dei bat ki bahalo. Namar bama u bi presiden ngali kam dei we ngai tang ubriu no somsno, ubriu no yarap ngam tip ya ai ngairap haba kawan kana no ka jing mentoi hasno thau ngami sikmat bangan pensai limba kita ki jing mentoi kam dei ba ngan pensai ngam dei banga ong bangan kren etong sepang pisah. Ngam kren ba ong ai pisah ngam dimat pisah kuta ngam le rini kita. Kawai ka pon ka kwa ban kentu la ngam kwa ban pensai ne kalong ba. Ngadeng ubriu bagi beliau ika projek lene kawan lene ka jing mentoi hasno kawan ngam khain than ta kapisa hasil ka jing siu pisah le jing pisah joki ngakhain ba sistem ba kawan kano ka jing mentoi la khamtam projek surok ka dei patlum jong ka jing suk khamtam hasno ka thau ya than area jong isi bro kawai ta ngami sikmat ngam pensai ngam kren yaki om bangane kren yaki ngam rak siki balor ngam kata ngam don ni ai kren yaki
ngasuang iki baka ane pembe berkentak jadi ban pedang kelut mak bakadai ka skim kepalawan ai kerpang lane kadai ka don kabok ro ingi kisno thau bangin yo kum kane ka skim lane kum kane ka project ka bahe ka banyan ba ya kane surah ka bahe te halo rata kalong rim ka jikno jung u kalong kunta te basapat ka wai ru ba kuno ru ingi ba ngide tangki brio ki ba thok bat kila dai ki brio ba la jumlin ru bangin penbit brio lane bangin chu thok na kumne kamtai klenda kum sep jonga Pak ngah adu mendak di sini adu batang kai mei adu panga ngadang ngalong brio ngalaman brio pertai nadu ai mei la phe pensan yang nadu mentang ngampat juba mei kum sa te kiwai ta kada war kwa ngasu dung ngasu pang kada nut pa nat damu brio aku lawan that yang hikmat ka pertai berdoai hikmat kami dia hikmat ki brio kintip yang ngalong kunta Neringa ngam dan tak sini benar-benar naduk mentang ini jingim naduk kam senong kam thau naduk kam hi ngasem naduk kam benar-benar patun ke kena no lagi sini dan yang empat ju bentut dan yang empat ju yedon benar-benar hakikam di bangangan sakhilam le lagi kita kata hakawe ka bentar kalau kena apa pen kadai sikro ju kalau betang ban pentok beri yang ka jinglong beri ngasimen ngamlah ban kubur ngamlah ban tiang kalau kum unu beri unfan kena yang nata kata ngawan ban pensai di kemedia kenang bangangan yo lem ya kahok keba ngadi ban yo omba mau kono ngakap bangamon nata kata sekarang bunru bagi kila keno hatu kesni ba kila om lu ba kila om kilo gibriu nak bemai sayangi ni pen kriya no ya kalanyan tu wat ya kalanyan tu keren ndrei sa smutu bangang ngadi tu ngadi tu no song senong dan ngadi tu briu kumno yang lain men ngelak nak kamde engineer kamde di survey tim kamde kini kita in office kamde bentar di office na tak tahu ya kaca kancing krik lain men ngat tengah sini apa ngi sini apa hakito ki survey tim kan bagi maki hadir kila ai report ngi hun ben lesi ka katengku berkasnong kana ya ngi dei kinong tu kinong tok kinong support kinong berfat ngakwa pamaki kini berwarna sabut ke babeng Pangakwa merupakan hak keluar saki bagi menerak tersebut kata tersebut kesaki serta kebagian bagi pangan long kita bagi lap yang ada pangalan kita kata mengenam kuat ada pangalan pangacuya satnia tanakannya dari kedun kami kahok ini benuat bat kahok kan dia ngalor bat kawe itu kat lana klaim kisaki sebut bagi subenok untuk ngalakali juga ngalam dia pada perenjuri sinton bagi ini kibri bro ini kibri kiba kadon ka ai selendet ngamla matai bat kat ku ngijikren jong kiro bakilai selok swai ni brio ita kinoyo pisana ka bypass ong lo der na ibayo pisana ka taka bypassan pasiu ka selong bypass hante kila don rupa ka jing selok bat ki trai jaka kuno bat